Pini ke ne longle ave te chunche ke. Ante lake kopi em lo ho. Ne long si do-et lo. Interesting do thula. Hala Bikha Mahajon aphan mate Dilip Bey aphan abang hedi. Kep kep nep dami pu moi ta moje u mane la make up abang la thekthek lo, unique lo, la plastic ke pola pu abang ke that ama deng ke la ke-edit abang la thek lo. Tung, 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 tung. Hello, hello, hello. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Neli channel nangtum subscribe kelang pu Salongvir Media pu nang subscribe ik lak don atum. Non abang ke lalo yo don atum, Parlin Parlo pu alamthe. Mate Parlin Parlo a movie reaction video si pipon ikji non abang ke lalo don atum. Lasi non abang pangcheng ik nang. Alangli atum ke acting lang mesen lo. Bijoy Lekthe lapen Prem Terang lapen Gautam Terang lapen alangli men abang Teron Sangho ne pini chinidetlo alangliphan abang, latum abang phli lang mesen cheparjan pon lapen Bijoy Lekthe sir ta chelonpik lapen Gautam Terang ta chelonpik lapen akehai Prem Terang ta chelonpik, alangli ta lui hi a-type lapu spek kethon phla pama di chelonpik an lason a-character. Lalo. A film abang ke langmepik anlo, Parlin Parlo pu ke mane ning dokpik anlo. Interesting pik, mane funny pik, comedy pik yat kelang. Interest do, lason jalo mane borbe, jirpo jirpi pen lang ta, lason borbe jalo mane ingsamri re, mane lake pu ahok ahok si ke-ong a-type ason isi pen mathadamlo pulote lalo. Non lom latest, latest alam si ekdom var phun phun var dak dak detlo ke. Lasi lang mesen video ta. Lake Chengunda Captain nang ke entry moi lang mesenlo la. Mengkalu kangreng. Du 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 du. Mengkalu kangreng pu la music kejok dun ta jumesen, hala ke edit abang ta lang mesenlo, hala han ta choro nai lalo. Langmepik ladak first nang keklang la, Timung Meong koson Meong amen abang chetene thudetlo la lang mesenlo. Ahin abang ke chokche kenep dun le he la Parlin Parlo pulo, lasi non neli pu ikdetpo. Hala Gautam Terang le hala back blow pen lapu kethan, pu thanboi humoi hedi, latum kachepinkhat do hala Sera Tilup pu he. Sera Tilup, Sera Tilup kevung ning kenanglo de pu hala Teron Sangho aphan si dak abang ke pavung toi. Pake hala Prem Terang aphan abang ke camera no thai dun pu laphan abang camera kapo thai. Lason jalo he. Ladak kachepinkhat abang ke amat hala por nang kele humoi abang ke hala Bikha Mahajon abang vanglo. Sera Tilup aphan kapaklo abang ke hala kapinkhat aphan abang le kevung kalidet, hala Bijoy Lekthe abang si vung thurong. Pinkhat kepin aphan abang si vung thurong, hala Teron aphan si ne kapinkhat. Amat Sera Tilup ari kevung thu abang Bijoy Lekthe si kevung thu. Ladak ta asapso alanglitum mistake chetlo, asonlo he. Neli ahin pen mane kenep dunlo. Pake bad baki me-olo, enjoy piklo, dak ta funny thupiklo hala Prem Terang akehai abang ta. Pini ke ne longle ave te chunche ke. Ante lake kopi em lo ho. Ne long si do-et lo. Hi. Moi moje piklo. Mane ekdom interesting ta detlo la Prem Terang abang te, ma kejut apor ma record button berbe det. Ma la sar Bijoy abang ke ma pulo, dak pa interesting piklo laphan ma ning tu harelo ma. Tut, rongsam recording e. Era monit ke. Sop tang pachupot laplo. Moi mojelo la sar Bijoy Lekthe ane. Mane ahok ateng ya re la dak abang. Mane dak ke kadokave te expression me-o, acting thek-olo non ne Karbi atum ke. Mane si ning aronglo neli ta. Don atum. Mane si nanglitum kadokave Parlin Parlo a-team atum aphan anta ning sampik labangso video hit si dampo don atum. Mane langmepik an. Lalo funny ta do, ma kacheteng punon, action punon, mane mepikpik jo, interesting pik lapen location ta me-o. Lalo don atum. Location ta mepik ajo si keshoot ke-ong ke-ong bon, dak ke amat sitame keshoot mepikpik an. Lalo. Mane unique a-type, ma unique hoi lason jade amat lasi ekdom jo. Pakalo dak abang ke. Lalo. Lapen si interesting do thula. Hala Bikha Mahajon aphan mate Dilip Bey aphan abang hedi. Kep kep nep dami pu moi ta moje u mane la make up abang la thektheklo, unique olo, hala plastic ke pola pu abang ke that amat deng ke la ke-edit abang la thek-olo. Tung, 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 tung. Ke la plastic sak derlo. Ne kali ho, puni ton lason pu la ba. Plastic sak der bai ta moje olo. Ke la Prem Terang ba idea. Pulo la ba ya, khirki de chupesi damjui. Khirki de damjuilo. Dak si aper chodam arelo la ba. Ke asapso mistake ke lason ladak abang ta. Mane alang kachek jat abang thek. Amek ave pusi kachekrong, amek checharche pu sitame la spek abang chehek thujok. Chehek he dia ning pulo he. Chehek he pensi chu ning pulo. Lalo. Asapso mistake chet ason mane chehek he si chelonji ne ke. Mane amek ave pulote pu alam lo he. Everything mesen lo. La-an avelo. Anpar ke la Prem Terang abang he. Hem arlo pen bang lo, padu ke Prem Terang kehai aphan masi un. Thapon thulut latum abang. Lalong ke dak ingpulo Prem Terang pinak lo. Ma kachephere lo hala jirpo abang ke. Room along chedamjuilo. Anpar ke. Chemar lu dam. Chemar lu dam ping. Jirpo atum lo chelang dun ber te. Lahai atum lo. Mo ansi thijokji pule dak pa mistake detlo. Monit atum mane la jirpo along le chelang dunde det ta mo ansi ke thivek lang lake dor atum lo. Mane ladak dialogue pa mistake detlo. Mane lason lason choi yo. Lahai jirpo atum lo chelang dun ber te mo ne ansi hem kangsam damjokji pu labang ason choklo, hala second kaningje abang choklo, seta first kaningje abang chokchedetlo. Monit atum ke la jirpo along le chelang dunde det seta mo ansi ke thivek lang pu mati di don atum nangli lo neli lo ne lalo. Lasi la-an avelo mistake ke mane dak ta do-o lo. Seta neli ahin pen asapso pu mistake pu ason lo he, lasi asapso pu pakeng dunlo, lalo. Lapen everything is perfect, lapen ke acting, expression sob pakka mepik, Parlin Parlo super hit ho, ekdom ning sampik an kelang. Oi, last scene mai mepik an lo, hala funny pik ya de, hala amen koson miyong ho, hala Timung he. Lake ne mai comedy actor kali ti komarli. Nephan comedy actor lang tingkok ma ho. Pulo dang pare dialogue dole. Ke, "Muni mana huve, darling tere liye. Muni mana huve, darling tere liye. Muni mana huve, darling tere liye." Pulo dak ke kan funny pik la ba to ke kan di ne ka rel ne kelang cheng mai kelang lo. Enjoy u non ila sila son Karbi na thek u tanglo don atum. Lalo. Lasi pini video ke la-an avelo don atum, lasi labangso video lang mesen pulote like, share, comment pik tha de ho don atum, kardom.